Hemtun isi along kethenei pulote hem aripo henlo. Lapen rong along kethenei pulote rong asarthe mate rong asar henlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame Karbi customary law aron ateng pen apun achak kechoklim rong asar aphan kedamtang apor kehok alo pajirponlo. Rong asar abangphutin ta amethang methang ahavar rong rup kechari, aron karkan kepatipek atum aphan kangsai ajakong pen kechenglok ason kaprek kaprek kechari aron do-an ajakong ta rong asar aphansi hodaiponlo. Lasonsi Karbi keplangcheng pen kapinchong tekang aron lapen Karbi akhei atum kekroi kapinchong aron ateng pen sar kehok mate sar kebat ajaimek pini Jangmipo chiklo niphai 14 arni Diphu rongsopi pen aparchot rong klarbong rong asar Anthony Rongphar aphan chedonsar pen sarthe batponlo. Vophong asar Longsing Bey, Hema asar, Longri asar, Achom asar lapen sarkari arong asar atum chetongdunsi manpeng kethedung Karbi apoho pen sar kimi Anthony Rongphar aphan poho phungponlo. Lapen sar kepangthir alun ke Vophong asar mate Longsing Bey pensi rat angno lun parjuponlo. Bangso ahut rong klarbong mate Anthony Rongphar arong don amekar atum sitame pini pen thirthip aron atang choklim pen rong asar kachebatpon along ning karong ning kangsam lapen kachoro lamthe haihui pajirpon. Anthony Rongphar arong along sar kebat nangkok adim ke lapulo. Ilitum so Karbi akhei ke ilitum ho ako pen aron ajutang do. Halabaso ahut akai bang Rukasen Harbamon atum akai ahutsi bang bitikanglo, je recho manji, kethe manji, sar manji, lar manji pulo tangte, chi-e nangji, chisom nangji, itum Karbi akhei ke pu bang kethan tekang aporom puthi do, temo timi do, tuve ta neli lahai alam ta ingthumlo, alun ta lunlo. Lapen ke laso alogot along neli novel le ke-e un kali. Neli Vophong asar lo, dak Lumbajong along ke Vophong asar si ke-e nangji aron pusi Vophong asar pulo, neli si elo som. Lapen ke pu Hima asar. Lake pu ke Hima asar nangdun un-edet. Ahokpet ke dak Lumbajong ke Hima asar ke Sikari Tisso helo Hima asar lo. Sitame alangli saru pen nangdun un-e pen apor kachitonte pen amatsi Longri asar aphansi nangtoidunlo, nangdunnoi pusi Longri asar aphan nangtoidunlo. Diben Hanse alangli lake dak Longri asar lo, Sorkari Gaonbura. Lapen ke hala alangli abang ke Sarbarim, mane laso ta aron dokok, mane thumplak thumbong rong nangkok. Matro Vophong asar alongdet kali, Karbi aron ke Vophong asar along ta dam nangji, Hima asar ahukum ta long nangji, lasi man peng su-ung ni longji, lapulo jo. Ni arni an ke neli lapu, neli thangta ave sita bang rong arat atumsi neliphan nangcherap nangcheto pensi pini arni laso arong nelitum rong chesomlo, che-elo, gaonbura nelitum chebatlo, Vophong asar, Hima asar, Sarbarim, alanglitum nangchetongpet, sar 12 nangchetongpetsi neliphan rong asar nangbat-iklo. Neli chari chalom thekthedetji ke kali, jibon neli chari ponpe me, chalok ponpe me pu, atheke neli chari ponpe, chalok ponpe pu ke neli ning neli chi-oi lagi. Atheke rong arat atumsi bang neliphan do-an ave anta bang kepedor bang aning kangsam, aning karong pensi neliphan bang chirung chirek pensi neliphan lahai akam anta nangklempi apot neli ke klempipelo, dampipelo, charilelo, chaloklelo pu ke neli pu ke ning reng nang dak-ik tan. News report, Karbi Anglong Live.